Hello tfal, kif intom? Nispera li tinsabu tajbin. F'dan il-video ħanitalmu nikdbu littra D. Mela, ħanibdew mit-tikka sewda. Ħandur indur indur. Nitla sas-sema u nerġa' ninżel. Id-D tfal tixbaħ lil-A, però D rridu nitilgħu iktar il fuq. Ħanipprova b'kulur ieħor ta'. Mela, ħanerġgħu nibdew mit-tikka sewda. Indur, indur, indur. Nitla u nerġa' ninżel. Issa tfal, ħanitalmu nikdbu littra D bejn il-linji. Tajjeb. Għodu attenti kif tikdbu littra D. Mela, biex nikdbu littra D bħalla ħanibdew mill-ħaxix ta' fuq, tikka l-isfel. Indur, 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 nitla sas-sema u nerġa' ninżel. Importanti tfal tali nerġgħu ninżlu. Nerġgħu nippruvaw. Indur, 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 nitla sas-sema u nerġa' ninżel. Nippruvaw tal-aħħar. Indur, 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 nitla fis-sema u nerġa' ninżel. Mela dik lesta. Issa ħanbiddel il-kulur. U issa ħaniprattikaw littra D kbira. Littra D kbira hija kemm xejn differenti mid-D żgħira, però mhijiex diffiċli ta'. Mela, ħanibdew mis-sema. Ħaninżlu linja dritta sal-ħaxix ta' taħt, nerġgħu nitilgħu u nagħmlu bħal semicircle. Nippruvaw oħra. Sema, ninżel, nitla, semicircle. Nerġa'. Sema, ninżel, nitla, żaqqa kbira. Għax id-D tikol ħafna u għandha żaqqa kbira. Mela tfal, issa ħanispiċċaw dan il-video billi nagħmlu reviżjoni tad-D kbira u tad-D żgħira. Tajjeb? Mela, biex tikteb id-D żgħira tinsewx, irridu nibdew mill-ħaxix ta' fuq, ninżel tikka l-isfel. Indur, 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 nitla sas-sema u nerġa' ninżel. Tinsewx tfal. Issa, id-D kbira. Sema, ninżel sal-ħaxix ta' taħt, nitla u nagħmlilha żaqqa kbira. Issa, nispiċċaw billi nagħmlu reviżjoni ta' D kbira u D żgħira. D kbira. Ninżel, nitla, żaqqa kbira. D żgħira, indur, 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 nitla sas-sema u nerġa' ninżel. Dak kollox tfal. Mela f'dan il-video tallimna kif nikdbu littra D kbira u D żgħira bejn il-linji wkoll. Nispera li ħadtu gost tal-munijaj. Jiena narakom fil-video li jmiss. Saħħa tfal!